Hello bayarok, bahai tong bai? Kha khaio kaham no wngna hinwi. Bayarok, chwng Tokeba film naiphuru kwbangma Tokeba film no chwngno nayok rokno solai solai ba double part khai phunukjago. Tai naibo naithogo. Phaidi khe bayarok, film o double role ba double part ni scene no camera bai bahai khe shoot khlaijak nailainai. Video no chengna swkang no kaisa koimung, channel no subscribe khai kokhe subscribe khlai bell icon no sina ta pokdi, mohai teibo kwtal kwtal video naina bagwi. Bayarok, chwng maximum hero no film naiphuru double part ba double role no khaima nugo, tai naibo naithogo. O double part ni role no khaina bagwi je nayok ni double part khaijaknai, a nayok ba hero no mohai khe achuk riwi bo bacha riwi camera bai shoot khaijago. Tai kaisa kok, double part ni scene no kainwi part khe shoot khaijago. Puila ni scene no khaina bagwi hero ni bwskango kaisa stand tonijago. O stand no nasigwi kok sao tei acting khaio. Aboni ulo o hero no taisa ri bodlogwi tai kaisa ni acting no bo abo hai kheno stand no nasigwi kok sao tei acting khaio. Obono camera bai shoot khaibaimani ulo computer bai kaham khe editing khaiwi acting ni scene no mohai khe manjowi rijago. Obono manjowi editing khaima bai mohai wngwi thango. Kubui kubui no solai solai borok kwnwi kok sai tongma hai khe. O scene no kaham khe naikolwi editing khaijago. Double role khaimani tai kisa system wngkha green screen. Bayarok, oro bo norok nugwi mankha na khoroknwi Hrithik Roshan no. Oro bo abo hai kheno kainwi part khai shoot khaijakmani. Puila o khe Rohit Mehra no saichung khe lab o shoot khaijago. Aboni ulo Krishna ni scene no shoot khai khoroknwi ni scene no thepawi green screen tei VFX bai khai ukologni background no computer bai edit khai khapiri rijago. Hinkhe bayarok norok nugwi mankha na film o double role ni scene no camera bai bahai khe shoot khlaijak. Video no naithokjak khe like ridi tei video bahai nangjak khe comment khai sadi. Mohai teibo kwtal kwtal video naina bagwi channel no like, share tei subscribe khaina ta pokdi. Jotono hambai.